Ah, my guy. Ah, Popo. How far na? I dey o. How e be na? Oh, I say, hey, man, come meet you for that thing wey I tell you now. That loan wey I dey beg you about. That loan, that loan. But the truth be say me no get money now. Eh? But I get somebody I go carry go meet. The guy dey give out loan. Na my correct guy. Yeah, man, go see am now. But just assure me say you go pay am the money back. I no get problem. You know my matter now. I no fit. If I just start the business, na better business. If I just start am like this, money go come out. I must pay am back. Na, okay, mo just go now, mo go, mo go. Yeah, I heard you, but actually, my brother, I don't know you. But this guy is my trusted friend. Loan is what I do. I give out loan. But what I just wanted to assure me now is how soon are you giving me back the money? Since you are not here with collateral. Actually, bros, na business I wan use am. Okay. So what kind of business? Okay, and because recently I come discover say the casket not too many. When people die now, their casket no dey too many for ground again. Right? Then one of my guy be say they call me say they find casket. All the casket they see, they too dear. So I need to do affordable casket. So if anybody die, they go just use. So Jesus! I am so sure that Jesus! Business go blow because the kind casket wey I go do, e go fine and e go dey very affordable. You understand? If this money big small before, I wish I get bigger one. I wan just start small. I wish e big, but na ambulance I bin wan buy. I wan start with buy ambulance then, but after I don sell the casket, from there I buy ambulance. My guy be say he get mortuary, but him mortuary most time na him even dey tell me, na him give me this idea. Say for mortuary, people dey complain say no dey see casket buy. Na him get about four mortuary. Sack one of the manager. The manager dey give some of the dead body alcohol drink. Just give them alcohol, they go drink. Before you see the alcohol go, e go wake some of the dead body. So Really, nigga? Go come dey lose the business. One day, he say open salon for the mortuary because Shey na eyes dey pay me, abi wetin be this? So the guy dey barb the dead body their head, come dey complain say as him dey barb them. One of the Jesus! Jesus! If you wan do him share for house, all those their share. My brother, I don't understand all these things you are saying. What I'm saying now, how soon will you give me this money? How will you get and pay me my money? Because I say very soon, like if you die now, like say, Can you imagine if I die? What's the meaning of this? Na not say you go die. Everybody go die. Na just say we need to make provision down. People, I don't know how people dey fear casket. Na somebody create cemetery. All those things when they do them, now they are doing it so that when the thing happen, you no go take us unaware. So that my friend now, even like last week, now he complain say as I see him buy ambulance, one of the ambulance wey he buy, diesel come finish for road. So na dead body come help am. Come dey go round, dey go find black market for diesel. So as they go, the body dey go find black market for diesel. The tire come burst. BJ, is this man insane? Baba, you no want this loan. Na make me dey Tell am how you wan take pay back. Can you imagine? Oh, What's all this rubbish? Is this how you are going to market your product? How you wan take pay back? So my friend wey dey cook for the dead body for the mortuary, him own work na him go dey cook for them so that before they go bury them, make dem no go dey hungry. Na so dem dey do for here. But that guy, that him mortuary, he paint the inside. One of the dead body even complain say the paint dey enter him nose, say na emulsion paint. So I come no use emulsion. What's the meaning of all this? So you brought him here to come and insult me or what? You no need to vex o. Papa, you talk how you wan take pay now. Talk how you wan take pay. I dey try explain my business now. Wetin you, why you wan make I explain am? Okay, sorry, bros. No vex. No, you no die. I just dey talk this one in case of, at least una get old people for una family, one fit die. Can you imagine? Can you imagine? Jesus! So, bros, Jesus! If you give me, because wetin I plan be say, if I don do the casket, as I dey sell am one by one, dey sell am one by one. Even the guy wey get the mortuary sef say him go dey. Wetin be this? Wetin be this? You understand? Jesus, Jesus, Jesus. I go come try my best. I go even buy okada for some of the dead body dem so that dem fit dey drive. Okay, no, I have heard you. I'm going to give you the loan. I don't even want anything to do with you. I will hold you responsible if I don't see my money. No wahala. You go get the money because That my guy wey get mortuary, he say he go do share where the dead body go dey. Oh, don't worry, don't worry, don't worry. Go with your explanation. Don't worry. I will get to you through him. God, no allow them make them